Häerzlech wëllkomme bei Vu Fall zu Fall. Haut gi mer an d'Vakanz. An d'Vakanz ginn ass ëmmer schéin an alles flott, bis eppes net méi klappt. An meeschtens fänkt dat schonn um Flughafen un, de Fliger geet op eng fest Zäit an dann hu mer eng Verspéidung. Muss ech dat akzeptéieren? Wahrscheinlech, well de Fliger net flitt, da flitt en net. Mee vu wéini u kann ech elo soen, ma Jungs, äre Chaos ass net mäi Problem, ech hunn hei bezuelt. Wat maache mer? Wéi arrangéiere mer eis? Gëtt dat mat engem Bréitchen, mat enger Cola oder kréien ech Cash Suen? Ass direkt emol schonn e gutt Stéchwuert. Voilà. Also effektiv, schonn ab zwou Stonne Retard muss d'Fluchgesellschaft derfir suergen, dass de e Bréitchen an eng Cola kriss, eppes ze drénke kriss. Jo, mee et ass jo wahrscheinlech och, de Retard ass jo awer och, ass dat elo e Fliger bis an Australien, wou ech 25 Stonnen sëtzen, oder ass et just bis op Frankfurt, 45 Minutten? Déi zwou Stonne bis op Frank, also Frankfurt Retard mécht jo richteg vill aus, ech kënnt ze Fouss trëppelen. An Australien ass proportionell jo e bësse méi kleng. Jo, mee dat spillt u sech keng Roll. De Retard ass effektiv mat Stonne gerechent. Du kriss allerdéngs manner Suen, wann et méi kuerze Vol ass. Bei Volle bis 1500 Kilometer kriss de bei engem Retard vun 3 Stonnen, ab 3 Stonnen, an dee Retard gëtt gerechent op déi Zäit wou s de ukënns. An déi Zäit wou s de ukënns ass net déi Zäit wou de Fliger lant, mee dat ass déi Zäit wou déi éischt Dier opgeet. Dat ass dee Moment wou de Fliger ukënnt. Wann do méi wéi 3 Stonnen dertëscht leien, tëscht deem Moment wou en hätt sollen ukommen an deem Moment wou e wierklech ukomm ass, hues de eng Indemnitéit zegutt vun 250 Euro bei engem Fluch bis 1500 Kilometer. An dat geet dann erop op 400 Euro bis 3500 Kilometer a 600 Euro iwwer 3500 Kilometer. Wéi kréien ech déi Zäit da gesot, wéini déi blöd Fliger Dier opgeet? Ech gesinn de Fliger jo net. Jo, dat ass eng ganz gutt praktesch Fro, dat doten. Ah, mir hate keng Dier op. Jo. Jo, ëmmer, ëmmer déi, déi musse bezuelen, probéiere jo Ursaachen ze fannen, net mussen ze bezuelen. Duerfir ass et net schlecht, sech direkt zertifizéieren ze loossen beim Erausklamme vum Personal, um wéi vill Auer datt d'Dier opgaangen ass, respektiv vun aneren, dat ass ëmmer l'unité fait la force, bei anere Passagéier ze soen, komm mir échangéiere mol eis E-Mail-Adressen an et ass jo een deem aneren säin Zeien. datt effektiv déi Dier réischt dann an dann opgaangen ass. Also datt klipp a kloer eng Airline ab 3 Stonne Retard muss bezuelen, ausser a ganz spezifesche Fäll. An do frees du mech elo bestëmmt, wat fir eng dat dat sinn. A wéi eng sinn dat da, Roy? Voilà. Also wann d'Airline wierklech näischt derfir kann, zum Beispill e Streik. E Streik ass eben e Mënscherecht an duerfir ka kee Mënsch an Pech gehat, domm gelaf. Oder Meteo, dat ass beim Fléie jo och net grad onwichteg, well wa grad nees iergend esou een islännesche Vulkan ausgebrach ass, da kann een eben net fléien, kann een eben net fléien. Dat heescht meteorologesch Verhältnesser, wann déi eben esou sinn, da si se esou. An dat selwecht wier bei Krich, jo, oder engem Terroruschlag, wat elo hautdesdaags leider e bësselche méi aktuell ass, gell, oder en Accident. Ech mengen, wann op der Landepist dee lant an dee crasht do e bësselchen an déi Pist ass elo gespaart, ma dann ass se gespaart. Oder de Flughafen ass gespaart, dann ass dat esou. Da kann d'Airline jo beim beschte Wëllen Also d'Sue kriss de am näischt Fong geholl dofir. nëmmen, wann et op de Chaos vun enger Airline hin zeréckzeféieren ass. Nee, woubäi Chaos net. Also Verspéidung alleng geet duer. 3 Stonne Verspéidung, dann hues du Urecht op deng Indemnisatioun. An ëmmer erëm probéieren Airlinen dann ze soen, jo, mee Mir haten am Ufank net genuch getankt oder mir haten net genuch Liquide fir eis z'entäisen oder d'Elektrik hat awer e Problem. Neen, si musse bezuelen. An dat gouf och vum Europäesche Geriichtshaff ganz kloer definéiert, Wann et net eng onvorhergesehe Panne ass, e richtegen Accident, Dann alles anesches ass vorhersehbar. Datt d'Elektrik e Problem huet, bah okay, d'Elektrik hat e Problem, doduerch hate mer Verspéidung, muss bezuelt ginn. Mee du soos ab esou vill Stonnen, wann d'Dier opgeet. Mee wann dann elo carrément de Fliger eréischt den aneren Dag geet, oder wann s de elo e richtege Retard hues vun 10, 15, 20 Stonne, gëtt dat méi Suen? Nee, Méi d'Suen, Cola? d'Indemnisatioun bleift d'selwecht, ausser datt, 42 ausser Bréidecher. datt d'Airline zousätzlech dech muss hébergéieren, zousätzlech muss en Hotel bezuelen, zousätzlech dech muss an den Hotel féieren, zousätzlech muss en Owendeessen zerwéieren an esou weider an esou weider, gell. Wéi Mee muss deng dat. Indemnisatioun als sollech, dat kann een elo richteg oder falsch fannen, mee am Moment ass et esou, déi ass. Op dee Betrag do festgeluecht. An den Hotel, wéi muss deen ausgesinn? Kuck, lo hat ech en 17 Stären Hotel gebucht, da setzen si mech an eng Fléikëscht, oder ech hat eng Fléikëscht gebaut, gebucht, an da kann, vläit kann dat jo meng Vakanz verbesseren, wann ech eng Fléikëscht gebucht hunn a si schécke mech een Dag an e 4 Stären Hotel, hunn ech jo gewonnen. Endlech mol eng Kéier en Hotel, wou d'Dusch geet, he? Voilà, jo. Wéi, wéi maache mer dann do? Gutt, wann s de gewonnen hues, bass de jo gewonnen. Ja, dat A wa se sech wëllen an en Hotel setzen, deen s du elo net appropriéiert fënns, da gees de an deen Hotel, deen s de wëlls, an da frees de d'Käschten dovunner erëm. Natierlech ass et ëmmer erëm eng Fro ze dokumentéieren, datt dat onzoumuttbar war, dech an deen doten Hotel ze setzen, gell? Dat hänkt da warscheinlech och dovun of, a wat fir enger Klass dass de rees, gell? Mee prinzipiell ass eben déi Obligation d'indemnisation, an duerfir insistéieren ech esou dodrobber, well einfach déi allermeeschten Airlinen d'Leit net informéieren, sech zéie mat alle méiglechen Ursaachen, fir net mussen ze bezuelen, an d'Leit hunn dat Recht an si sollen drop insistéieren. Gutt, mir si fortkomm, de Fliger ass fortgeflunn, mir sinn iergendwann an der Vakanz ukomm oder mir sinn erëm zeréckkomm. Lo sinn d'Wallissen net matkomm. Wéi ass et, wann d'Wallissen en Dag méi spéit kommen? Dann hunn ech jo keng Zännbiischt, kee frësche Kalzong. Oder wéi ass et, wann d'Wallissen, jo. Guer net kommen? Jo. Oder Ni méi. total futti. Ja. Also prinzipiell muss d'Compagnie derfir opkomme fir däi Bagage. Wann däi Bagage elo abiméiert ass, muss de dat bannent 7 Deeg, dat ass ganz wichteg ze wëssen, well dat ass e ganz kuerzen Delai, bannent 7 Deeg muss de do reklaméieren. Um Flughafe kanns de et och direkt maachen. Direkt um Flughafe kanns de dat maachen. E Rad ofgebrach, en Dénge futti, also d'Wallisse gesi jo ëmmer eraus onméiglech. Dat heescht, och d'Téitschen kann ee schonn deklaréieren. Ganz oft gesinn d'Wallissen net méi gutt genuch aus par rapport zu engem normalen Handling an do soll ee reklaméieren. Do soll een net falsch Scham hunn a soen, ah mäi Gott, do ass elo eng risen Téitsch dran, Pech fir mech. Nee, d'Airline huet derfir ze suergen, datt d'Wallis an engem normalen Zoustand Jo, mee d'Airline, wéi, du kënns mat denger Schrott-Wallis dohinner a sees, an du huet mir se zertéitscht. Wéi kënnt, elo kucke mer och no hinnen eng Kéier, hu. Tja, dat ass dann wann dee Moment wou ech. Ech géif soen, dat ass dann d'Stewardess, déi den Check-in mécht, déi dee Moment misst iergendwéi feststelle loossen oder soen, Dir kënnt déi dote Wallis net Déi ass an engem anormalen Zoustand. Am alle Fall e Rad ofgebraucht, iergendwéi futti, kommen si dofir op. Kritt een do eng ganz nei Wallis oder kritt een, wéi beim Auto, wann der 4 Joer, kriss jo keen neien Auto méi vun der Assurance, kriss de iergendwéi nach Zu Recht Ech giff dat normal fannen, datt giff gesot ginn, mä et hänkt vun der Wallis of, respektiv kann ee se vläicht flécken a mir kommen fir d'Reparatur erop. Oder awer ass dat doten esou schlëmm an esou onheelbar. Ech menge wa bei engem Hartschalenkoffer en Eck ofgebrach ass, deen ass net méi ze flécken, da muss et en neie ginn. Dat ass allerdéngs limitéiert op 1250 Euro. Bei enger europäescher Airline, dat ass d'maximal Valeur, déi s de kriss. Dat heescht, wann s de elo vill méi eng deier Wallis hues, dann hues de besser, du assuréiers se zousätzlech privat. A bei verluerenem Bagage, do sinn et 21 Deeg, wou s de muss ufroen an do ass déi selwecht Indemnitéit, maximal Indemnitéit, déi festgeluecht ass. A bei Airlinen aus engem aneren, aus engem Net-EU-Land, do ass d'maximal Indemnisatioun 20 Euro de Kilo. Ei, Voilà. dat ass net vill. Mee bei an enger europäescher, wann d'Wallis also definitiv verluer ass, Wat ass d'Zomm elo? Also du has gesot 1500. 1250 Euro ass d'maximal Indemnisatioun, déi s de kanns kréien. Fir d'ganz Wallis, déi fort ass? Ja. Dat ass awer net vill, hein? Ja, da muss de kucken, datt s de dech zousätzlech assuréiers. Dat gëtt et. Reesrücktrittsversécherungen hu ganz oft och eng zousätzlech Bagageversécherung. An dat ass vläicht keng domm Iddi, wann s du eng länger Rees mëss, du hues vill wäertvoll Kleeder mat derbäi, eng wäertvoll Wallis an esou weider, dass de dech do zousätzlech verséchers. Wann dann elo meng Wallis, ech konnt, ech sinn an der Vakanz a meng Wallis kënnt een, zwee Deeg méi spéit, do sinn ech jo effektiv, komm fänken Zännbiischt, Raséierapparat fir déi eng, fir déi aner manner, du hues jo awer Saachen, wou s de brauchs. Kann ech dat kafe goen? Si bezuelen dat. Wat brauchs du elo méi a manner, Sandwich oder Raséierapparat? Den, dee muss ech, kréien ech do iergendwéi eppes zur Verfügung gestallt? Ech brauch awer frësch Kleeder. Also an der Praxis ass et esou, datt et déi Kit de survie gëtt vun den Airlinen, fir der ze hëllefen. Si si jo, mir ginn dervun aus, datt se schëlleg sinn, datt déi Wallis net do ass. Déi soll do sinn. A jiddereen ass jo ëmmer fir dat responsabel. Wa mer op Berlin fléien e Weekend an d'Luxair leet eis Wallis an de Fliger fir op Roum, jo gutt, dann ass dat hire Feeler an da musse se fir de fir de Schued opkommen. An do si mer nees, wéi d'Karin och virdru gesot huet, nees an deem normalen Droit. Wat fir e Schued ass ersetzbar? Gëtt et eng Relation causale tëscht deem Schued an dem Feeler? Well meng Wallis net do war, hat ech kee Smoking, wéi ech owes op déi an déi Gala gi sinn, an duerfir krut ech net den Engagement als neie Fernsehriichter bei ZDF. Kann ech se elo verkloen op all déi Gagen, déi ech fir zwee Joer verluer hunn? Nee, kloer net, gell? Dat ass eng Chaîne de causalité. Du kanns awer der eng Toilettesaachen an eng Garderobe, also Strëmp, Kalzong, Hiem, kafe goen. Selbstverständlech, jo. Dat geet op si. Selbstverständlech, jo. Ah, bëlleg shoppen, ne? Dat ass ganz kloer, jo. Jo. An du wollts bestëmmt eppes froen iwwer den Overbooking, well dat ass jo eppes, wou s de richteg rose gëss. Lo nach eng Fro, Roy, wou ech hunn, ass, wéi ass et mam Overbooking, Roy? Erklär mol, wat dat ass genau. Also Overbooking ass, ech stinn do, an dat hate mer schonn alleguerten, an da soe se, jo, et deet eis ganz leed, mee mir kënnen Iech net mathuelen. Ech perséinlech bleiwe dann do stoen a féieren esou eng op, bis se, well si probéieren dat jo bei jiddwerengem, si hunn der alt erëm ze vill ugeholl wéi se Plazen hunn, an ass dee wou am meeschte souert, dee gëtt matgeholl, dat emol sécher ëmmer, gell. Ech sprang elo iwwer de Compteur, huelen iech elo mam Hals, oder probéiers de bei där nächster Päif hannendrun, dee seet jo dann, jo dat ass gutt, dann fueren ech muer eréischt. Oder du rees mat engem klenge Kand an da sees de, kräisch elo. Jo, du kanns e bësse pëtze fir datt et kräischt. Mee wat ass, nee, mee wéi, wéi kanns de, wéi, wéi bass du ofgeséchert? Ja, leider net immens gutt. Also d'europäesch Recht gëtt och beim Overbooking genau déi Indemnitéiten wéi och beim, beim Retard. Dat ass e bësschen anescht geregelt, mee do, d'Detailer sinn, sinn egal. D'Airlinne siche fir d'éischt mol Fräiwëlleger. Déi hunn Urecht op déi Indemnitéit, also d'selwecht wéi beim Retard, plus kréie se dann iergendeppes, e Voucher, eppes méi bëlleg, den nächste Fluch 50 Prozent, e gratis Hotelszëmmer, wat och ëmmer. Dat ass den Airlinen iwwerlooss a wann s du mat hinnen deen Deal agees, très bien. Mee si mussen der och d'Indemnitéit bezuelen an do tricksen se, well se soen, hei mir gi jidderengem, deen elo fräiwëlleg hei bleift, 100 Euro. An da sinn e puer Jonken, oh, 100 Euro, jo, komm, déi huelen ech, an da fléien ech eben 3 Stonne méi spéit. Neen, si mussen zousätzlech zu den 100 Euro och d'Indemnitéit gi vun 250, 400, 600, jee nom Fall. Wa se dann effektiv keng Fräiwëlleg fannen an dann ass eben overbooked, da kréien déi Leit, déi net matgeholl gi, schlussendlech nëmmen déi Indemnitéit. An dat fannen ech ass eng zimlech schlecht Sanktioun, well et einfach net deier genuch gëtt. Den Overbooking kënnt jo nëmmen dohier, datt se méi Tickete verkafen, wéi se Plazen hunn. An do misst eng vill méi streng an vill méi substantiell Strof kommen. Hues dann eng Chance fir, wann s zum Beispill bass eng Famill oder du bass elo an iergendenger, an enger Grupp, datt s de da sees, elo hunn ech méi Chance matgeholl ze ginn? Nee, eng Verhandlungssaach wahrscheinlech. Voilà, juristesch ass d'Äntwert neen, mee an der Praxis denken ech schonn, datt se selbstverständlech, wa se zwee Leit ze vill hunn, net onbedéngt de Familljepapp erausräissen aus der Famill. Ech hoffen op jidde Fall. Jo, se ginn dann, giffen se vläit d'Mamm erausräissen. Ech verstinn, ech hu verstan, verstan. Gutt, maja dann dorops hin, schéi Vakanz. Mir hoffen, mir konnten Iech do och alt erëm e bësse weiderhëllefen a mir gesinn eis bestëmmt erëm no Ärer Vakanz, wann et dann erëm heescht vu Fall zu Fall.